Kapulapol ni Apo Isos, babaan, iti dito nga programa ni Apo Diyos, ti tangatang biyag kin Kristo, iti dito nga agsapa. Awisik manen, ti panakipasityo, ayaten, nga gagayem, kikakabsat, tap na intay manin nagdadanggay. Nga mga mo, kadagiti sasao ni Apo Diyos, iti dito nga agsapa, agsipod, tayo tatakit Friday. Mensahe, dagiti sasao ni Apo Diyos. Awisek ti panakipasityo kakabsat. Tapno intay manen amuan dagiti sasao ni Apo Dios. Isoda nga mangted ti pundasyon ti pamati tay kinkwana. Ken mangiramot kadagiti namnama tayo. Iti panamati tay kin ni Apo Isos. Iso nga awisek ti panakipasityo gagayem king kakabsat. Tap na intay manen amuan dagiti sasao na babaan iti nasantuan nga surat. Ket ngadaman dagiti salsalod sudyo kakabsat forward yo lang iti dati biyag kin Kristo. Tapno pag may sain tayo nga amuan ken makapagtitinulong tayo kadagiti parikot tayo may papahan, kadagiti sasao ni Apo Diyos. Ket intay nga roden, kantaen, dayjay team song, dahi nga programa ni Apo Diyos, biyag kin Kristo, ayaten nga gagayem kin kakabsat. Dawatek ti panagkararag tayo kakabsat, Diyos mi nga managayat Apo, agyaman kami, ti gundaway nga impay mo kada kami, iti dayto nga agsapa, nga mangitultuloy iti dayto nga programa ang biyag kin Kristo, sapay kumata ti panakabalin, ti Espiritu Santom, ti mangidalan kada kami Apo. Kat sapay kumata, dagiti sasaom nga isoda nga ing kami mangagan ken maadal, ket agbalinda nga mangi pundasyon kadagiti pamatimikin ka. Bendisyonam dagiti nga agdengeg Apo,
ken dagiti nga mangbuya ti daytoy nga programa maapo. Sapay kumata madagdagan dagiti pamatida, pamati mi amin, ket agbalin ko maapo nga ragsak, iti panagserbi mi king ka. Dawatin mi dagito itinagan ni Kristo nga po mi. Amen. Agyaman tayo tadda ni Blaise, iso nga ko makanta tayo ti dati nga programa kagabsat. Naggapo iji artatso, gaputan na pan namanin intuloy ti nagiskwila. Kaya agyaman tayo tadda, si Mangpet idi kalman kagabsat. Kaya iso manin ti maaramat nga mangipaay, iti kanta sakbay nga mangtedak ti adal iti sa nasantuan nga surat kagabsat. Thank you very much, Bless. Agyaman tayo ti dadya nga kanta, iso nga impaay, ti anak tayo kakabsat nga kumakanta. Iti dati nga programa tayo. Kunak no siya nga makasangpit di kalman. Kaya diti ko ipakamuna nga gawidak kunana kay tiso. Maragsakanak tamay tultuloy. Dadyay panakaaramat ti talintona. Ngagkanta iti dati nga programa ni Apo Diyos biag ken Kristo. Naimbaga bigat mo, Sister Phoebe, miyako iti Bekel, Trinidad, Benguet. Sapay ko tagbuybuya ka, ken itultuloy mo tagbuybuya. Buybuyain dati nga programa ni Apo Diyos, gaputa patsyek. Nga ti maitulong na kada tayo dati nga programa ni Apo Diyos. Diya kalipatan, nga kablawan, dagiti kabsat tayo, oray pa dagiti taga Maryland, ni Sister Esther August, amo kagbuybuya ka, ni Sister Joby Dalit, ti California, dagiti taga Hawaii, Brother Fred ken Sister Neri na imbag Arabio. Kastamit kini Alan iti Australia, sapay kumata makasangpet ti ayatek nga manugang iso nga asawa ni Alan ken ti ayatek nga apo ni ti anak na nga balasang. Sapay ko makasangpit kayo nga ng salunat. Ken, sapay ko ni Apo Diyos ta, dahil nga programa ni Apo Diyos ket agtultuloy kagabsat, aging gana ti may kadwa ngayon ni Apo Isos. Patsek nga patsin tayo nga umay ni Apo Isos ti may kadwa, nga iso daytoy ti nasken nga amwen tayo ti dati ng agsapa, may papan, iti dadya may kadwa ngayon ni Apo Isos, nga orayon tayo kagabsat. Akas panangi karina, kadagiti adalan na, idi nga sakbay, nga agsublay di langit kagabsat.
Edi nga nalpas nan ti annungan na iso nga natay iji cross gapu ti panangikaro na kadag ti basbasol ti sangalubungan. Ket idi nga nagungaren kakabsat sinalsaludsod dagiti adalan no anya ti pagilasinan ti maikadwa nga yay na ulit. Ket imbagana dagiti pagilasinan. Nga ti pagilasinan kakabsat nga imbaga ni Apo Isus kunana dito, Matthew 24, verse 32, tikas kasaba apadto kanayon, balakad, iti panagsalukag. Ti pagilasinan ko na nga inted ni Apo Isus dito, mabasa dito na santo nga surat dito Matthew 24, ita ko na iti kayo ti higos, ti pagsursuruan nyo iti pangarig na. Anya nga mindaye nga pangarig. Intono ti sanga na ko na gumanusen, ket patubwen na dagiti bulbulong, amoyo at itikag asidig meten. Pudno kakabsat. Eje Canada, kasla itatakit ko na timay sa kabsat nga nakatungtong ko, kasta unay nga lameken. October, September, October manin ngamin kakabsat ket ko ay. Nang rugin, nga agyelo, agdoyaw dagiti bulbulo. Nga intono ti sangana gumanusen, ket patubwen na dagiti bulbulong, amoyo at itikag asidig meten. Kunana kakabsat ni Apo Isos. Kasta kayo met, inton makitayo, amin dagitoy, amonyo nga iso asidigen, kadagiti ruangan, anya dagijay, nga masapul nga amon tayo, iso dagiti pagilasinan, nga imbaga ni Apo Isos, idi kadagiti adalan, idi nga adda-adjay bantay dagiti olibo kakabsat, inintunar dagiti adalan, nga sinalodsod kini Apo Isos no anya ti pagilasinan, ti may kadwa nga iyay na ayaten nga kakabsat. Kunada manursoro anya ti pagilasinan, ti may kadwa nga iyay mo ken ti panungpalan ti lubong.
Kunana ni Apo Isus kitkuay. Ti umuna nga pagilasinan, adonto, dagiti umay, nga mga ramat itinagang kong agkuna nga siyak ni Kristo ket adonto dagiti ulbudin da. Dahi tatim mo na nga pagilasinan nga imbaga ni Apo Isos. Ta adonto dagiti umay tinagang kong agkuna siyak ni Kristo ket adonto dagiti ulbudin da kunana. Ken kunana, makangag kayto kadagiti gubgubat, ken damdamag ti gubgubat, kunana ni Apo Isos. Dengdenggak dagiti damdamag nyos kakabsat, idikal na minsan, nga kunak no nalpasen ti gubat, ti Ukraine ken ti Russia kakabsat, saan pa'y gayam. Ket tinaimbag nga damag nga ti Ukraine kakabsat, ket parmekan nan sa wenno maparmek nan siya ti Russia nga maysa nga kadadakkelan, kaadwan ti armas tintiro nga lubong kakabsat. Kita nyo kakabsat ti panakabalin dagiti sasaw ni Apo Dios nga iso da nga matungpal amin kakabsat. Nga dagiti sasaw ni Apo Dios ken inyis ngaw tingiwat na kakabsat ket saan da nga mabareng-bareng ayatin kakabsat ko. Makangag kayto kadagiti gubgubat ken damdamag ti gubgubat. Ket tumakder to ti nasyon, abumosor ti sabali nga nasyon kunana. Ti pagarian, abumosor ti sabali nga pagarian. Ken addan to bisbisin, ken gingined kunana, itinadumado mga disong. Ayatin nga kakabsat, anyan nga panakatungpal dagiti nga imbagbagan ni Apo Isos idi. Sungbat ni Apo Isos kadagiti adalan, idi nga sinaludsudan, o niya ti pagilasinan, ti maikadwa nga yay na. Iso nga kakabsat ko na dito, dagito'y tikitain nyo. Pagilasinan, imutektikan nyo. Dagito'y. Ngayon ton mapasamak dagito'y kunana ison, ti sinyal, pagilasinan, nga umaya kon iti may kadwa tapno umay kay alaen nga itaeng gin sa ganak nga pagtaenghan. Anya pay Apo dagiti pagilasinan, kunana ket tumakder to ti nasyon abumosor ti sabali nga nasyon, ti pagarian abumosor ti sabali nga pagarian, ket addan to bisbisin, gingined, iso daytoy timbagak tatay, ngem amin dagitoy nga banbanag, isoda ti pangrugyan dagiti ladingit. Ket dayta iyawat da kayto ti rigat, ken papatayen da kayto daytoy ti sampay nga natungpal kakabsat nga ta. Iso daytoy orayen tayo. Iso nga dengdenggek ken dati forward ni Pastor Portillas kanya kakabsat. Nga konferensya dagiti pangpangulo, dagiti amin nga relihiyon kakabsat. Nga ti pagsasaritaan dakit dadya kunana nga unity panagkaykaysa dagiti aming nga nasyon. Panagkaykaysa iti panagsirbi kini Apo Dios. Tapno maliklikan dagiti umay nga saan nga panagkikinaawat dagiti tattao iti dayti nga lubong nga matungpal nga tadayta. No adalin tayo di Daniel 2 kakabsat. Dadi dakkel nga ladawan nga impakita ni Apo Dios.
Nga adda tayon kakabsat iti daytoy gurong kendapan nga impakita ni Apo Diyos dayjay landok kendamili pitak kakabsat ngano nabasaket kumpet dayjay pitak ijay landok ngem no namaga ket saan nga kumpet matinag kakabsat kasta kakabsat ti kasasaad daytoy nga lubong dagiti anak ni Apo Diyos dagiti parson ni Apo Diyos ti daytoy nga lubong. Isu nga dagi konferensya dagiti amin nga mamasirib ti daytoy nga lubong kakabsat. Nga dagi masasaw nga unity. Linak kental na. Matungpal nga tadayta. Kakabsat ko saan nga matungpal. Ngem ti ibagana diti nasanton nga surat ditoy may kadwa nga Tesalonica kakabsat, ibagana ditoy nga inton sa saunda ti tal na kentalged panagkaykay sa kakabsat, unity. O may meten akila at ti anak ti tao. Inton sa saunda ti panagkaykaysa ti sangalubungan, o may meten ti anak ti tao akilaat. Isu nga ayaten nga kakabsat, no amirisen ken kitain tayo dagiti mapaspasamak ti sangalubungan. Iparangarang na launay nga umayen ni Apo Isos. Ket inton umay ni Apo Isos kakabsat ti may kadwa, iti day tangal daw ken oras awan ti makaammo no kaanon to oray pay dagiti anghel ti langit oray pay met ti anak ti tao no dilaeng kunana ti ama. Isu nga ro nga imbagana nga dagiti pagilasinan ti pangkitaan nyo. Tano imbaga ko man ni Apo Diyos ti aldaw barok uno no imbaga ko man ni Apo Diyos ti pitsa bulan, tawen, mabalin nga kuna tayo, sakto lag sagana no kwa. Sakto la isagana dahil sakon to la isagana dati bagik nga isirbikin niya Apo Diyos, into no kastoy nga pizza, ta into no kastoy nga tawen, ket isumot tiyay ni Apo Isos. Nagsirib ni Apo Isos kakabsat.
Nagsirib ni Apo Isos. Susan na nga imbaga. Nga umayak to inton kastoy nga bulan, umayak to inton kastoy nga tawin. Nagadot ti agi predik kakabsat. Idi, 1975, ibagada nga umay ni Apo Isusin. Idi kwan, 1985, ibagada nga umay ni Apo Isusin. Idi 1990, ibagada nga umay ni Apo Isusin. Kita nyo kakabsat? Nga maamuan tayo ito, niya tirabang tayo nga rabidin. Tayo imbaga na mo dito ni Apo Isos. Babaan tinasanto nga surat, nga awan ti makaam mo, no anya nga oras, anya nga aldaw, oray pa ti anak ti tao, kuna nasaan na nga mo, no dilaeng ni ti Diyos Ama nga da sa dilangit. Verse 37, Ket kas kadagiti aldaw ni Noe, kas tanto ti yay ti anak ti tao. Anya ngamin idi kasasaad ti idi panawon ni Noe kakabsat. Anya ngamin ti kasasaad dagiti tattao. Kuna na dito ikat ko ti kasasaad dagiti tattao idi. Takas kadagiti aldaw, kasangwanan ti layos. At dadangamang mangan. Ken umininom. Mangas asawa. Ken makias asawa. Aging gati aldaw ti siserrek ni Noe iti daong. Ket dida naawatan. Aging gati yaay ti layos. Ket inyayos na ida amin. Kastanto ti yaay ti anak ti tao. Ayatin nga kakabsat. Kasano idi panawin ni Noe? Adada nga mangmangan. Adada nga umininom. Kaya nangasawin, nagiinom ti arak. Adada nga aglaklako. Adada nga aggatgatang. Adada nga agpatpatakder, tinapipintas nga balbalay, idi panawin na Noe, kastalat ta itatta kakabsat. Isu nga no anyaman, ti kasasaad ita, kakabsat, nga chimpo. Kasta ti kasasaad, idi, panawin ni Noe. Ket kunana dito, itinakaladladingit, kakabsat. Ket dida naawatan, aging gati ay tilayos. Ket inyayos na ida. Amen. Kastanto ti ay toy anak ti tao. Verse 40. Iti kastadan to dua alalaki ti talon. Ti may sa maalan to, ket ti sabali mabatin to. Iso nga saan nga amin, kakabsat. Sino ti pagpagarup yung maalan to? Dagijay nga ti panagbiagda ket nakakonsagrar nga kang kanayon kini Apo Isos kakabsat. Sinomat dagijay nga saan nga maalan to kakabsat. Dagijay nga nalaplappedan dagiti panagsirbida kini Apo Dios kakabsat gapu kadagiti kinaagawa iti dayti nga lobong. Kinabaknang hanga dakes ti bumaknang kakabsat. Ngem no nabaknang ka ket pobri ka ti panagsirbim kini Apo Dios kakabsat, awan ti mamaay na. Ket no pobri tayo mo't kakabsat ti dayti nga lubong. Ngem nabaknang ta ti panagsirbi kini Apo Dios ayaten nga kakabsat ko isu dayta ti nasantuan nga panagbiag ken isu dagiti ti may karinto nga sumabat kini Apo Isos. Nga mangipukaw kuna nagyaman kami Apo taddakan nga nabayag mi nga inururay. Ayatin nga kakabsat. Nya pati kuna na dito
At danto dua a babae nga gilgiling iti paggilingan. Ti may sa maalan to, ket ti sabali, mabatin to. Pudno launay kakabsat. Isumot lang di kunak itatay. Daddoma, nakalkaldaang tasandan to nga may kari. Dagijay nga mabati kakabsat. Isunto dagitoy, tikadwa ni Satanas, bangkay danto into numay ni Apo Isos. Apay ngamin, gapu ta into numay ni Apo Isos kakabsat. Dagijay nga sanda nga inkankanon ni Apo Isos, kadagito nga tsimpo. Babaan tirangrang ni Apo Isos ti may kadwa. Matay danto. Matay danto amin. Ket dagijay met nga si bibiyag kakabsat nga danunen to ni Apo Isos. Ulitin nga ibaga. Siraragsak danto nga mangipukaw. Apo agyaman kami taddakan nga nabayag mi nga inururay. Kaya't kuman nga basain kakabsat ti kasasaad to dagiti nga san nga may kari. Yun no may ni Apo Isos kakabsat. Anyan to ti maaramid kadakwada. Apokalipsis 6. Tasan mi nga kayat nga makita da jirangrang ti kordiro ta demtengen ti pungdot da. Kayat na nga sawan kakabsat. Kay kayat da nga amang ti matay nga umuna. Ngam di makita da ti rangrang ni Apo Isos. Ayaten nga kakabsat. Ngam da gijay nga matalag. Agyaman kami Apo taddakan nga nabayag mi nga inor uray. Kumusta mo't dagiti natay? Nga dadi tanong. Into numay ni Apo Isos ti may kadwa kakabsat. Kastito mo't ti maaramid kadakwada. Dagijay nga nataykin Kristo. Anya ti kaya nasawan dadi nataykin Kristo kakabsat. Kabayatan nga dada nga si bibiyag.
Insirsirbida ti biyag dakin ni Apo Isos kakabsat. Ket intonumay ni Apo Isos kunana ni Apostol Pablo. 1 Thessalonians 4:16. Dagitangan na tayo kin Kristo, agungar dantong umuna, nga sumabat iti Apo ti tangatang. Tati Apo metlang aggapunto sa dilangit abuyogan ti ariwawa ti timek tarkanghel ken ti trompita ti Dios kunana. Ket dagiti natay kin Kristo, bumangon dantong umuna. Siputan nyo kakabsat. Bumangon dantong umuna. No adda umuna, adda met ti maikadwa. Sinumot dagijay nga saan nga agungar, nga ti panagungar da, iso di maikadwa. Apokalipsis 20 versikulo 6. Nagasat ken santo ti mayraman ti panagungar nga umuna, kadakwada, awan ti pannakabalin ti maikadwa nga ipapatay. No di ket isudanto dagiti papadi ti Dios ken Kristo, ket makipagari danto kinkuana sa dinno, ijay langit, bayat ti 1,000 nga tawen. Nagmayatin. Anya dati may kadwa nga ipapatay kakabsat. May kadwa nga panagungar. Ket no matorpos dagiti 1,000 nga tawen ni Satanas malukatan to tinakabaludan na. Ket rumwarto tapno lilawen na dagiti pagpagarian nga kadagiti upat asuli ti daga, dagog ken magog tapno ornungen na ida maipay ti gubat. Ti bilang da kasla darat ti baybay. Ket nagwaras da ti naglawaan ti daga. Ket linawlaw da day di kampaminto, dagiti sa santo, itaglikmot ken ti syudad ngay ayaten, ket bimabati apoy sa dilangit, ket inalunon na ida, iso da ti may kadwa, nga ipapatay kakabsat. Tainton, aggaputay di langit, bayat ti 1,000 nga tawen. Inton umay ni Apo Isos ket agungar dagijay, nga naikarito muna nga panagungar, ken dagijay nga sibibiyag, nga inayat da ni Apo Isos kabayatan nga dada nga sibibiyag, sumabat danto ti tangata nga itaeng ijin sagana ni Apo Dios nga pagtaengan, nga wanton ti kasto nga kasasaad, agnaid ta ijay bayat ti 1,000 nga tawen, kalpasan na kakabsat, agsublita di ti rabaw ti dagagraman da di syudad, nga nagnaidan ta di langit. Inton bumaba da jayen nga syudad, nga iso nga nagnaidan ta di langit bayat ti 1,000 nga tawen. Agungar tumitin dagijay nga saan nga naikarito umuna nga panugungar, ket aramaten to ni Satanas ida, babaen ti panangi daulo ni gog ken magog kagabsat, tapno gubaten da dayta nga syudad nga nagnaidan ta di langit bayat ti 1,000 nga tawen kagabsat, ket agtudo ti apoy kan asupre, isu dayta ti masasao nga impierno may kadwa nga ipapatay. Iso nga kunana dito'y kakabsat, agsublita dito yen. Agsalokag kay ngarod. Tadi kay ammo no anya nga aldaw ti ay to ti yaay to ti apuyo. Kasano di sao nga panagsalukag. Dahil sao nga panagsalukag kakabsat. Iso di kunana ni Apostol Pablo dito'y, Roma 12:1, dawatek nga rod kada kayo kakabsat, nga ipayo dagiti bagbagiyo, kas daton a sibibiyag, ket di kay umabuloy iti nga lubong. Ape ngamin kakabsat, dahiti nga lubong iso daytoy ti ayan ti basol, nga iso, ngayan ni Satanas nga mangigulo ka dagiti tattao, nga sanda nga ikang kano, iti may kadwa nga yayin ni Apo Isos. Iso nga kunana agsalukay kay nga rod. Nga maamuan nyo daytoy, ano ti ama ti sang kakabalayan, naamuan na kuma no anya nga oras ti yaay ti mananakaw. Nagpuyat kuma, ket di na kumay impalubos anabutbutan ti balay na. Kayat na nga sa awang kakabsat.
Inyarig ni Apo Isos. Nga tiyay na ti may kadwa ket kaslatay man nanakaw. Nga umay, iti may nga pagtaengan, nga di na ipagpagarop. Dahita nga amat isang kakabalayan, nga adda umay, nga agtakaw kadakwada. Gapuna adda kay met kuma asisya sa gana, tainton oras adi kay ipagpagarop. Toy anak ti tao, umay daw. Agsalo kag kay ngarod, tadi kay ammo, ti aldaw ken oras. Ayatin nga kakabsat, pagaropag ken patsik, nga dagitoy nga inadaltay iti daytoy nga agsaba. Kitagbalin nga bendisyon kada tayo. Ngintay amwen, ken amirisen dagiti paspasamak iti daytoy nga lubong. Saan tayo ko mga maturog kagabsat? Saan tayo ko mga maturog? Kahit nasaon dagiti pamati tayo. Ririingan na tayo ni Apo Isos. Roma 13, kayat ko nga basain kagabsat. Maudin nga basain. Ket daytoy idinto nga ammo tayo iti panawen nga iso ti oras ti panagriing tayon ti turog. Taita ti panakaisalakan tayo as asidigen ngem ididamo anamati tayo. Ti rabi ilumabasen ket ti bigat iwagsak tayo nga rod. Ket ti rabi lumabasen ket umasidig ti bigat. Iwagsak tayo nga rod dagiti aramid ti sipnget. Ket ikapet tayon ti igam ti lawag. Magna tayo asidadayaw akas aldaw. Saan nakadagiti ragragsak analabes ken
Asahan ka, asahan ka, ligtas ay nariyan na. Anyan nga nagimbagan, may kumbini launay, di panangyadal ko, inadal tayo may papanti second coming, madaydayaw ni Apo Diyos, ket ulitek, di tayo mabanog, agaramid tinaimbag, kunana ni Apo Isos. Di kayo mababanog, agaramid tinaimbag, tenton chimpuna, agapit kayo ito, no, di kayo maupay. Dahil programa ni Apo Diyos kakabsat, itultuloy tayo, nga suportaran, babaan, ti pananglukat tayo kakangkanayon, kadagiti Facebook, kan YouTube tayo kakabsat, iti Monday, Wednesday, kan Friday, ayaten nga gagayim king kakabsat. Tadagitoy, iti naimbag, nga ibagbagan ni Apo Isos. Sakbay nga panawak, dahil microphone, dawatag kakabsat, ti panagkararag tayon. Diyos mi nga managayat, agyaman kami, Apo, timpay mo nga gundaway mi, nga nangamukan ng adalmanin kadagiti sasaom. Napatagdaon ay Apo dagitoy ti palagip mo kada kami. Dagiti rebeng mi nga ramiden, kenamuan may papan iti may kaddo ang ayay mo Apo nga isulday iti namnama dagiti so amin nga mamatikin ka. Bendisyon na Apo dagijay nga nakipasit. Nga silulukat, dagiti Facebook ken YouTube da Apo. Tulungan na kami amin nga mangpetpet kadagitoy nga adal Apo. Ngay soda ti pagarup ken patsin mi nga mangted iti nairutpay nga relasyon mi kinga. Tulungan na kami nga mangisagana Apo kadagiti biag mi. Tulungan na kami nga agbiag ang makayayo kingka. Tulungan na kami nga agbiag nga tumulong kadagiti trabaho tapno malpasen ketong palam di karim nga umaikan Apo di saan nga mabayag. Lagi pa maapo nga tao kami nga managbaso. San mi nga kabalaan ti agaramid kadagiti makayayo kingka. San mi nga kabalaan ti agaramid ti naimbang. So nga dawatin mi ti panakabalin ti Espiritu Santo Apo. Nga iso ti kang kanayon nga mangidalan kada kami. Iyawat mi dagiti biag mi kingka iti dayting aldaw. Sapay Apo, takibkibinin na kami nga kang kanayon. Iliklik nami na kami kadagiti so amin nga pigad Apo, saksaki. Rona ti pintat may kapatid. Dagiti kakabsat mi nga dada kadagiti hospital. Dagiti masaksakit na dada man Apo. Dagiti awanan ti kanen Apo ikam ida. Ket dagiti agladladingit liliwaem kadiida. Bendisyon ang dagiti ubing Apo. Dagiti araramatem iti trabahom nga mga kasabakas itoy Apo. Programa mi biag kin Kristo. Tulungan na kami Apo. Ketong palem kadin ti karima Apo. Nga kunam umayak nga madaras tatay panggunguna da kanya. Mailiw kami Apo ti may kadwa nga yay mo ken mailiw kami nga kumita iti ranyag tarupam Apo. Ketinton umay ka kadagitong ulap ti langit. Babaan ti tulong mo Apo da kaminto ka di ti mangipukaw.
Ijimpad to ni Mamad to ng Isayas, ako na nagyamang kami apo taddakan nga nabayag ni nga oras. Nagyaman ako, kapatik na si Bidon, patong si Kikita kakada kami kuday di malanaw. Benisyon na mapo ni Sindre, kiso nga master control may kiniuno. Kaya kumakanta mi so, ni Bless, Mary Bless ako. Pulungam ti panag-iskwila na. Bendisyon ang matyawalir na nga ading na ako. Dagiti naganap tinggan. Iraman mo mat dagiti paset ti pamilya ni. Dawaton na dagiti tinagan ni Kristo nga po ni. Amen. Dito'y nga nagpatingga, dati programa ni Apo Diyos, biyag kin Kristo, mensahe, dagiti sasaw ni Apo Diyos, to'y kabsat yung Evangelist Alex Galaites. Bye-bye!